Phew! Oh, dyna ni. Dwi'n agos iawn wrth fynd i'r ataraeth Ynys Llanddwyn. Gwych, dwi'n gweld y môr. Ar ôl cwbl o hassle gan y bloodsuckers ydyn nhw, ie. Oedd y bloodsuckers yn trwy am y sodiad arno fi pan nes I cerdded yn y coed Niwborch. Ac nes I cael amser caled, amser drwg, dwi'n gwybod. Na chdi, oce, aros y munud, ie. Dwi'n agos iawn wrth cerdded mewn hyn. Ar diwedd, baradwy'n figa, dwi wedi agos iawn wrth fynd I Ynys Llanddwyn. Ond dwi jyst rhaid I fi fynd I fyny Bryn ac fyddwch yn weld beth sy'n digwydd ymlaen. Rwyt fel, Duw, mae hyn yn eitha caled iawn, dwi'n gwybod. Dyna ni. Sorry. Oce, dyna ni. Dyma Ynys Llanddwyn, gwych. Dwi'n edrych ymlaen I fod hyn. Ti'n gwybod, mae Ynys Llanddwyn yn dyrynes ble mae hanes yn digwydd. Ble roedd hanes yn wedi digwydd. Reit, dwi'n mynd I cerdded fel yma. Reit. Sorry, baradwn, nes I weld cwbl o bobl sy'n edrych ar fi a meddwl bod, mae Lawrence yn nuts, pwy ydy o hogyn nuts nath cerdded efo y camera yma. Wel, Lawrence ydw I. Dyna ni, dyma'r golygydd. Rwan, dwi'n cerdded, waw, esa gnagon sip. Igen, figar. Dyna ni, nes I weld y môr. Rwyt fawr gofision, mewn awch di ar Ynys Llanddwyn, hwyl am y tro.